Сәлеметсіңдер ме? Екінші сынып оқушылары. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бұл қандай гүл? Какой это цветок? Балалар, ең алдымен жаңа сөздермен танысайық. Давайте познакомимся с новыми словами. Раушан, роза, қызғалдақ, тюльпан, бәйшешек, подснежник. Давайте повторим. Тағы бір қайталайық. Раушан, қызғалдақ, бәйшешек. Жарайсыңдар. Келесі берілген диалогты оқиық. Давайте прочитаем диалог. Әлібек, бұл қандай гүл? Бұл раушан гүлі. Әнел, бәйшешек қандай гүл? Бәйшешек әдемі гүл. Кім гүлге су құяды? Саша гүлге су құяды. Давайте теперь переведем. Алибек, какой это цветок? Это роза. Анель, подснежник какой цветок? Подснежник – красивый цветок. Кто поливает цветы? Саша поливает цветы. Молодцы, жарайсыңдар. Енді балалар, ойланып, қай сөз артық екенін табайық. Обратите внимание на схемы. Здесь в схемах у нас есть 3 лишних слова. Мы их должны найти. Первая схема. Посередине у нас гүл. Это что значит? Правильно, цветы. Мы должны оставить только цветы. Первое слово. Қоян. Это у нас кто? Заяц. Правильно. Следующее. Бәйшешек. Это у нас что? Подснежник. Правильно. Следующее. Раушан. Это у нас что? Роза. Правильно. И последнее. Қызғалдақ. Это что? Правильно. Тюльпан. Мы должны оставить цветы. А цветы бәйшешек, раушан и қызғалдақ. Здесь у нас лишнее слово какое? Правильно. Қоян. Почему, ребята? Правильно. Потому что қоян – это животное. Пошли дальше. Следующая схема. Посередине у нас написано аң. Аң – это дикие животные. Первое слово түлкі. Это кто? Правильно. Это лиса. Аю. Это кто? Правильно. Это медведь. Кірпі. Это кто? Правильно. Ежик. Кітап. Это что? Правильно. Это книга. Значит, мы должны оставить диких зверей. Остаются түлкі, аю, кірпі. А кітап у нас лишнее. Почему, ребята? Правильно. Потому что это принадлежность. Пошли дальше. Третья схема. Посередине написано құрал. Значит, мы должны найти только принадлежности. Дәптер. Это у нас тетрадь, правильно. Жейде. Это у нас что? Правильно, рубашка. Қалам. Это у нас что? Ручка, правильно. И последний карандаш. Это у нас что? Правильно, карандаш. Значит, мы оставляем какие слова? Правильно. Дәптер, қалам и карандаш. Жейде у нас лишнее. Почему, ребята? Правильно, потому что жейде – это одежда, рубашка. Молодцы.
Значит, здесь в ответах первое слово «коян», второе слово «кітап», третье слово «жейте». Молодцы, ребята. Жарайсыңдар. Енді балалар, берілген суреттерді пайдаланып, түсіп қалған әріптерді орнына қойып жазайық. Давайте напишем слова, вставляя пропущенные буквы. Первое слово какое? Молодцы, ребята. Қызғалдақ. Қызғалдақ. Это значит тюльпан. Второе слово какое? Бәйшешек. Молодцы. Бәйшешек – это у нас подснежник. Третье слово какое? Молодцы. Әдемі. Әдемі. Это что значит? Правильно. Красивый, красивая, красивая, красивая. Четвертое слово какое? Молодцы. Раушан. Раушан. Это у нас роза. И последнее слово. Молодцы. Терезе. Терезе. Это у нас окно. Давайте прочитаем еще один раз. Қызғалдақ. Бәйшешек. Әдемі. Раушан. Терезе. Жарайсыңдар. Енді балалар, берілген өлеңді бірге оқиық. Давайте прочитаем все вместе стихотворение. Қырда шешек гүл ашып, жауқазындар жайқалды. Көк шалғынмен ұласып, самал желмен шайқалды. Қырда шешек гүл ашып, жауқазындар жайқалды. Көк шалғынмен ұласып, самал желмен шайқалды. Это значит, ребята, в степи расцвели подснежники, расцвели тюльпаны на зеленых лугах. И танцевали они ветерком. Молодцы, ребята. Жарайсыңдар, балалар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. До свидания.